Umuna la unay, shout out ken ni kabsattayo nga Austin Taguba ken Butirog Turogi. Salamat ti inkay panangtarabay. Ti napalabas, kiniddaw ni Siampak ken ni Linaya nga agasawada koman, gapu ta mano metten a tawen ti napalabas sipud nagayan-ayatda. Immannugot ngarud ni Linaya, gapu ta panawen metten a sanguenda ti biagda ken ni Siampak. Kimmanunong met ni Manayon, kasta metten ni Lakay Bangsalan nga angkelda. Napan ni Manayon idiay saguday tapno ipakaammona dayta a banag ken ni Gunday, ket maragsakan met daytoy. Ken inkarina a tumulong iti kallaysa ni Linaya. Kabayatanna, iti dayta met laeng a gundaway, agpalpaliiw ni Akliw, ket nakasaritana ti maysa a guardia ti balay pangulo. Al-allukoyenna daytoy a surotenda ni Manayon iti nalimed ket panaenda. Ita, gagayyem, denggenyo ti tuloy ti nobelatayo a napauluan, Kalaleng! Inal-alis ni Manayon ti alipuspos ni Gunday. Isu a nasken a patayentayo ni Manayon. Surotenta iti nalimed ket panaenta. Nalaka no agtinnulongta. Ammom, no agsubli ni Pangulo Kulig-o a pangulo, ngumato ti saadta ditoy saguday ket nangina ti sueldota. Isu a no kayatmo, surotenta ni Manayon iti nalimed ket panaenta. Iti kasta, awanton ti katulongan ni Gunday. Napannakkel ni Gunday ta adda ngamin ni Manayon a mangtultulong kenkuana. Awan pagbutnganna. Isu a nalakanton a mapaksiat ni Gunday no awanton ni Manayon. Ania? O ania? Umannugotka? Saan. Ha? Saanak nga umannugot. Ta sayaat a tao ni Pangulo Gunday. Apay ketdin a masukatan no bilang? Kunkunak laeng met a. Padpadasenka laeng met no kasano ti kinapudnom nga agserbi ken ni Pangulo Gunday. Ket sika, apay ngarud nga addaka ditoy? Timmagasak laeng. Sige, innakon. Tapno saanka a mataktak iti panagguardiam. Pangulo, talaga a napudno dagiti mannakigubat ken ni Gunday. Pinadasko nga inallukoy diay maysa a surotenmi ni Manayon iti nalimed ta panaenmi. Ngem dina kayat. Ania? Wen, Pangulo. Ngem idi dina kayat, imbagak metten a padpadasek laeng no umannugot. Bay-amon, Akliw. Namirisko nga awanen ti panggepko nga agbalin a pangulo. Ngem nasken a makabalesak. Ha? Ania ti aramidem, Pangulo? Pampanunotek pay laeng no ania ti aramidek. Kaano nga agibaleska, Pangulo? No saan a kadagitoy a gundaway, adda pay sumarsaruno a tawen. Pangulo? Isu a baybay-ak pay laeng a ni Gunday latta ti agari ditoy saguday. Gapu ta inton dumteng ti panagibalesko, sigurado a naballigi. Mabayag a, no urayen pay ti sumarsaruno a tawen, Pangulo. Ita koman a. Dika agapura, Akliw. Manon a tawen ti napalabas. Ngem awan pay inaramidmo nga addang tapno mapaksiat ni Gunday a kas pangulo. Dika agdanag, kunak met. Dumtengto dayta a gundaway. Ala ngarud, Gunday, makaammokan a mangipakaammo iti saguday a dumar-aydanto iti kallaysa da Siampak ken Linaya. Wen, Manayon, siakon ti makaammo iti dayta. Namnamaen ni Linaya ti kaaddam iti dayta nga aldaw. Ipanamnamak dayta ken ni Linaya. Ala, agyamanak ngarud. Ala, agpakadaakon tapno saanak a makasinga kenka. Tamag, adda balonko a diket. Naglutoak iti diket, ta ammok a paboritom. Wen, paboritok. Uray siak, paboritok met ti diket. Oh, adtoy, manganta. Nabungon iti saba. Ni Gab, Nakitam kadi, Hidon? Diak nakitkita. Sadino ti nagturonganna? Diak nasiputan ti napananna. Ala, manganta ketdin iti diket. Sadino ti nagturongam itay recess, Gab? Nagmeriendaka kadi met laeng? Saanak a nagmerienda. Napanak idiay library. Adda la binasak a libro. Ania? Apay a dinak inayaban? Saan a bale. Ta adda met ni Hidon a kaduam. Inton maminsan, ayabannakto, ha? Sige. Amangan no mabisinka. Adda tay balonko ditoy a tinapay. Saanak pay a mabisin. Impaiggem gayam ni Tamar ti balonna kenka. Wen, Hidon. Apay a saan a siak ti nangtedanna? Rumbeng koma a siak. Ha? Ni, awan met ti dakesna no siak ti nangipaiggemanna iti balonna. Ngamin, adda biit napanna kinasarita nga agap-apang nga estudiante a babbai. Ha? Ala, urayenta biit ni Tamar. Sakbay a mangantayo. Ni, adda itan. Unayen dagidiay a dua. Agpinnungotda koma itayen. Gapu ta innala diay maysa ti ballpenna. Naimbag ngarud ta naanawam ida. Wen a, ti kunak, ikkak idan iti saggaysada a ballpen tapno saandan nga agapa pay. Nagsayaatkan, Tamar? Adu ti ballpenko. Isu nga ikkak laengen ida. Ala ngarud, mangantayon. Itay pay a mabisinak. Adda ita, narugianen ti balayyo, Linaya, adingko. Wen, Manong, ket nagdakkel a balay. Mayat dayta, ta adunto met ti agbalin nga annakyo. Ania? Saan a dakes, adingko. Ala, Manong, ta tumulongak kadagiti aglutluto. Ta isaganamin ti makan. Ta ne, umadanin ti pangaldaw. Sige, adingko, ta tumulongak nga agbunag iti kayo. Ammom kadi, Ina Dammay, agkallaysan ni Linaya. Ah, saan pay a nalinay? Ay, nakseten a. Ina, ni Linaya a kabsat ni Manayon. Agkallaysadan ken ni Siampak. Kasta aya, ay nasayaat ngarud a. Asino dagiti agkallaysa? Nalipatam gayamen da Linaya ken Siampak? Ngem saan a bale, Ina. Isurotkanto idiay sinamar tapno makitam ida. Asino ti agsarot? Talaga a nakapsuten ti panagdengngegmo, Ina. Ala, mabiit laeng. Agpaisaganaak iti kanem. Amangan no mabisinka, isu a saankan a makangngeg. Ay, Pangulo, nagsakit la unay. Ay, nagsakit, Pangulo. Ania ti nasakit, Aklin? Agsangsangitka a simmangpet. Apay? Nagsakit, Pangulo. Kasla diak kabaelan daytoy a nadamagko. Apay kadi? Ni Linaya, Pangulo! Nagsakit, Pangulo! Natay kadin ni Linaya? Saan, Pangulo. Agkallaysadan ken ni Siampak. Ania? Ay, nagsakit, Pangulo. Diak kabaelan. Nagsakit. Adu la amin a pagsangitam, Aklin. Nagadu a babbai dita. Ni Linaya ti kayatko. Maag. Nagsakit, Pangulo. Kasla kayatkon ti matay. Innak aglemmes idiay karayan dakkel. O sige, mapanka. Saanka a paritan. Naglawaan ti karayan dakkel a paglemesam. Nagsakit, Pangulo! Nagsakit la unay! Apay a dika mapan agluto, Akliw? Nakatugawka latta ditan. Aggunaykan a. Diak kayat ti mangan, Pangulo. Awan ganasko. Uray dimo kayat ti mangan, basta inka agluto. Masadutak nga agluto, Pangulo. Ken marikriknak pay laeng ti sakit iti pusok. Inka agluto, gapu ta mabisinakon. No mabisinka, inka agluto, Pangulo. Saan a siak ti ibaonmo. Ta masadutak ngarud nga aggunay. Kayatkon ti matay. Siak, diak pay kayat ti matay. Isu nga inka agluto ta mabisinakon. Uray mataytan, Pangulo. Awan met laeng ti serbi ti biagta. Ania? Wen, Pangulo. Umaykan, Pangulo, ta mapanta idiay karayan dakkel, ket aggiddanta a lumagto tapno malmesta. Agballaka kadin, Akliw? Wenno saan, ket panaennak, ta panaenka met tapno mataytan. Sumardengkan! Balla! Dinak man iraman iti kinaballam. Kumustaka, Nana Singbal? Nasayaat met, Gunday. Bilibak kenka, Nana. Ta uray baketkan, ngem napigsaka pay laeng a mapan agagas iti nadumaduma a lugar. Wen, isu siguro a saanak pay a matmatay, gapu ta adu pay ti agpagas kaniak. Agpadakayo ken ni Tata Kiwing. Wen, ni Lakay Kiwing, napukawna ti bosesna. Isu a nagina bassit. Saan a napan nagagas. Ta siguro, nalamiisan ken napudotan ti bagina. Isu a rumbeng met nga aywananyo ti bagiyo. Dikay unay agbannog ngamin a. No kasapulan nga aginanakayo, di aramidenyo. Uray mangngagaskami, agsakitkami latta. Ngem ti pagyamanak, ta saan met a dagitay nadagsen a sakit. Kasla ni Lakay Kiwing, napukawna ti bosesna. Ngem idi naginana, ken inagasanna ti bagbagina, ket naimbagan. Isu met la gayam a saan a simmarsarungkar ditoy ayanko, ta saan met gayamen a makapagsao. Wen, ngem no ita, ay mayaten, makasaon. Nasayaat no kasta. Wen gayam, Nana, naimbag ta simmarungkarka ditoy ayanko. Ta kayatko nga ipakaammo a da Linaya ken Siampak ket agkallaysan. Isu a mapantayto amin. Ay, kasta aya. Nasayaat ngarud no kasta. Sige, intayto imatangan ti kallaysada. Singban, sika gayam dayta. Wen. Ay, kumustakan? Ikan? Awan ti ikan ditoy, Singban. Karne ti alingaw ti sindak itay. Ay, kasta aya, Manang Dambay. Nay, agkatkatawaka. Ti kunam siguro ket kunkunak laeng. Ala, inka mangan idiay kusina. Adda babaonen idiay, ket isu ti aglutluto. Mayaten ti biagmo, Manang Dambay. Ta agtugtugaw lattan ti ar-aramidem. Saankan a makumikom pay nga agluto wenno ania pay dita. Wen. Ket kumusta ngay ti marikriknam? Wen. Kaano laeng daydi sika ti mangay-aywan ken ni Tamar? Ita, sikan ti ay-aywananda. Wen. Ay na, Manang Dammay. Amangan met no pasig a karne ti alingo ti sidsidaem. Agsidaka met iti nateng tapno umat-atiddog pay ti biagmo. Ala, nasken a panawankan, wen sarungkarankanto manen inton maminsan, ta adda pay ti innak agasan. Wen, Singban, adu ti bagas ditoy. Saanak a mabisbisin ditoy. Ta ay-aywanandak da Gunday ken Tamar. Nasayaat no kasta. Ay, baketkan, Manang Damay, ta agtulengkan. Ngem sapay la koma ta umat-atiddog pay ti biagmo. O ania, Tamar? Nakasaganakan? Agawidtan? Urayenta ni Gab. Agkukuyogtayo nga agawid. Kasano a makikuyog ni Gab kadata? Ket saan met a taga-Saguday. Sigud met nga agkukuyogtayo. Ngem ketdi, suminanto met laeng. Bay-amon ni Gab, ta sabali met ti pagturonganna. Inta ketdin, tapno saanta a marabian. Urayenta biiten. Nakasaganan tay kabalio, isu a mapantan. Sige ngarud, intan. Mapanakto laengen idiay sinamar inton bigat. Ni, apay a mapanka idiay? Kayatko ti agpasiar idiay. Sige, kuyogenka. Mapanta a dua. Ta uray siak, kayatko met ti agpasiar idiay. Ala ngaruden. Intan. Kidon, ditoykan a mangrabii. Agpaisaganak iti kanenyo ken ni Tamar. Wen, Pangulo. O sige, agtugawkayo pay laeng ditoy, ha? Aginanakayo. Ta innak agpaisagana iti taraon. Tamar, saan kadin nga agsinnublian da Pangulo Kulig-o ken Pangulo Gunday? Nadamagko daytan ken ni Ina, Pangulo, Kidon. Ngem, kunana a saan kanon. Dimo kadi ida maallukoy tapno agsinnublianda? Inaramidko daytan. Ngem saan kanon, kuna ni Ina, Pangulo. Apay? Basta kasta ti kunana. Saanda kanon nga agsinnublian. Rabiin, ngem addaka pay laeng ditoy balkon, Tamar. Ania ti ar-aramidem ditoy? Pampanunotek diay nakuna ni Hidon, Ina Pangulo. No agsinnubliankayo pay ngata ken ni Pangulo Kulig-o? Imbagak idi kenka daytan, saan kadi? Pasensiakan, anak. Ngem saanto a pulos a mapasamak dayta. Ina? Ti napateg ita, nasayaaten ti lugartayo. Naragsaken dagiti agindeg. Ken kangrunaan iti amin, addaka, anak. Makadendennaka nga anakko, ket kastaka met koma. Ina? Imbagak kenka ti agpayso, Tamar, a ti amam ket dakes. Saan met a limed kenka dagiti kinadakesna, saan kadi? Nga agpapan kaniak, kabaelannak a patayen. Wen, Ina, ammok amin dayta. Iti kaanoman, diak inayat ti amam, Tamar. Ngem ketdi, diak pagbabawian ti kaaddam. Ipatpategka unay, anakko. Ipatpategka met, Ina Pangulo. Saanta kadi pay a maturog, Pangulo? Agin-inudota kadi pay? Wen, Akliw. Saanak pay a makaturog. Ania ti pampanunotem, Pangulo? Siak, ni Linaya ti pampanunotek. Ha? Kitaem, Pangulo. Adda ti umasideg ditoy ayanta. Sino ti dimteng iti ayan da Akliw ken Kulig-o? Gagayyem, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti nobelatayo a napauluan, Kalaleng!